bizdä ilk kerä teatr aktörü bulunêr. Nicä almaa bizim personažları, ölä baktıynan. Onnar hepsi isteer diiştirmää kendi yaşamasını, nesä olsun da başka türlü. Ama onnar bişey yapmêêrlar bu iş. Bişey yapmadıynan insan isteer olsun hepsi islää. Neçin dä insannar ölä çoyu? Bän beenerim bunu, ani biz ortada bulunêrız, geçmedik o yana, hem dä biz taa uslulukta bulunêrız küüdä. Diil kasaba, te bu şamatada. Ama ortasında ne? Sän var açan bilmeersin, sän gagauz dilindä var nicä lafedärsin çok hem pak. Var nicä çok hem pak hem sade gagauzça. Biz isteeriz bizim podkastımızdan bu ideyayı getirmää sizä hepsinizä, sevgili siiredicilär. Az olsun, ama uz olsun. Gözäl. Az yaşa, ama şen yaşa. Sana söleerlär bölä, sän isteersin tersinä yapmaa. Te UNESCO dedi, ani biz geberecez 2050-ci yılda. Koyalım karşı UNESKOya da gülmeyin. Sän bunun için söledin? Da. Yapalım. Şindi biz sana eksperiment yapacez. Gagauz teatrında çalışêrsın, işleersin. Andrey, seläm. Seläm. Hoş geldin studiyamıza. Bizdä ilk kerä teatr aktörü bulunêr. Hoş bulduk. Bän seni üzdän-üzä gördüm birkaç afta geeri, açan Çadırdaydı teatrda Çehovun "Kirez başçısı" pyesası, komediyası. Komediya gibi onun adı. Da bän seni ozaman gördüm orada da düşündüm seni dä teklif edeyim, lafedelim bu işi. Bu bir siirek kişi olêr aktör. Ölä mi? Az kim aktör olêr. Bizim kulturamızda da bu işi pek annamêêrlar, bakılsa. Sän nedän kararladın üürenmää, üürendin dä aktör, şindi işleersin dä teatrda aktör. Nedän, neredän geldi bu duygular sana? İsteerim sölemää, deersiniz, az var insan. Biz üürenärkän vardı bir ölä bir söleyiş. Rus dilindä deerlär штучный материал. Biz üürenärkän vardı bir-iki türlü kultura tarafından zanaatlar da, именно aktörlara deerdilär штучный материал. Ani te ona, ani az kişi. Çekettim bän okuldan. Bir-iki kerä beşinci klasta bän çıktım sţenaya. Nicä okulda ölä her türlü meropriyatiyelerdä. Ve bän duydum te bu, açan çıkêrsın sţenaya da te bu üreendä, ani kelebeklär uçêrlar. Te bunu bän duydum. Bän beendim onu. Bu duyguyu sţenadaykan. Ölä. Te bu korku biraz. Biraz korku, biraz sevinmäk, biraz. Ölä dä. Üzlärcä insanın dikkatını sän tutêrsın. Çok. Te bunu bän duydum. Da deerim, bu benim zanaatım. Bän lääzım bundan zanaatlaşayım. Çekettim ölä ilerletmää, okulda çok alardım pay bän türlü meropriyatiyelerdä, benim dostumnan İlya Topal. Aldık biz pay çok kerä. Sora okulu bitirdiydim, bän gittim Rusiyaya. Benim bobam oradan, Rusiyadan. Laf arası dedim, ani isteerim bu zanaatta işlemää, çalışmaa. O deer, bendä burada yakında var, o Kurskta, Kursk kasabasında yaşardı. Deer, yakında burada var bir kolledj, kultura kolledj. Aldım, yaptım. Da sän orada üürendin? Gittim o erä. Sän Rusiyada üürendin? Rusiyada üürendim bän. Aktör kolledjindä, ha. Kultura kolledji. Kursk kultura kolledji. Театральное творчество направление. Bän dä Rusiyada üürendim. Rusiyada angı kasabada? Bän Bränsk kasabasında üürendim. O yakın, Kursk, Bränsk. Da, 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 diil pek uzak. Onnar yakın. Ama bän literatura üürendim. Ölä, nu, hep kultura. Filologiya. Onnar yakın, provinţiya kasabaları, ölä üürendim. Buldum işimi orada. O üürenärdi vokal. Da sora sän buraya döndün. Sora da burada aldım, çektim onu da geldik buraya. Çektin onu da geldiniz buraya, bak ne islää. Da burada çalıştık. Bän te teatrda oturarak, bakarak o pyesayı, ne düşündüm? Neçin gagauzlarda hem başka türk halklarında da, aaraştırdım bunu, biraz okudum. Neçin teatr, incä zanaatı pek gelişik, pek gelişik diil, hem dä neçin insan pek çok gitmeer teatra? Demäk, te nicä Evropada, Amerika, Rusiyada, neredä var kultura yaşaması çoktandan, tradiţiyalar bölä. Da insannar pek çok giderlär. Bän o başka kasabalarda gördüm pek çok. Rusiyada? Da, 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 Rusiyada da pek dolu, dolu zallar, insannar var nicä demää, tabii et bölä insannar da gitmää, ne yapalım, teatroya gidelim. Bunnar sınaşık. Gidelim. Sınaşık. Ölä dinnenerlär. Aha, dinnenerlär. Bölä bir kultura dinnenmesi. Bir taraftan bu beki baalı, bizim gagauzlar taa çok çiftçilik, hayvancılık halkı, yavaş-yavaş kultura büüyer. Neredän olacek bu birdän gelecek bizä? Dedelerimiz işlärdi kolhozda 90 proţent, nicä demää. Ama yavaş-yavaş bu da gelişer. Ama bän taa bir başka iş aarêêrım. Bu diil sade gagauzlar, başka türk halklarında da ölä, hem dä musulman halklarında teatrolar pek gelişik diil. İnsan diil sınaşık, yok ölä gelişmiş olsun teatr zanaadı. Da okudum, birkaç aaraştırma bu işi aradım, buldum. Halizdän dä ölä dä var. Neçin aaraştırıcılar söleerlär, ani ilk o din, religiyadan gelärmiş, zerä islamda sän yok nicä resim yapasın. Sän yok nicä başka insanın yaşamasını oynasın. Pek zerä bu bir alternativ realnost yaparmış da diilmiş islää. Bunu duydum. Hristiannarda yok mu bu? Bän işittim, ani hristiannarda da var te bu лицедейство. Büük günahmış. Bän işittim, beki dä diil dooru. Olmalı, te, bilmeerim neçin, ama te islamda te o taa te ölä. Ama bak, bak, Evropada vardı taa trubadurlar, başkası taa incä zanaat orta asirlerdä. Sora taa bir iş, ani türk halklarında duygularını insannar pek göstermeerlär insan arasında. Gösterer duygularını ayledä, sensellär arasında. Ama bölä insan arasında artistlik yapmaa bölä açık diil. Da bu bizdä dä var, bana kalsa, bizim halkımızda. Hem dä taa yazêrlar, ani beki istoriyadan teatr infrastrukturası bölä gelişik diil, zerä biz taa çok yaşardık, nicä demää, te küülär, hayvancılık, neysä. Teatr olsun diil, lääzım olsun kasaba. Lääzım olsun bölä bir kultura atmosferası. A biz taa çok küü kultura bizdä da, o işi beki teatra insan pek diil sınaşık. Sän kayılsın bu ideyalarlan hem diilsin, neçin, nicä var nicä yapmaa taa gelişsin teatr? Bän diilim pek kayıl bu bakışlan. Nicä sän deersin, Rusiyada, Evropada, Amerikada beki gezerlär taa sık teatrolara. Bän gördüm bunu, neçin deyni bän orada yaşadım, bän üürendim, gördüm, ani her gün insannar, teatro odaları dolu. Her kerä. İnsannar zanaatlı, dinnenerlär ölä. Ama dediinän türk teatro dünnesinä. Biz vardır gittiydik festivallerä. Bän, sän deersin, onnar pek ölä diil ilerletti. Onnar pek beenerlär teatroyu. Türk dünnesi toplêêr her yılın birär, biz gideriz. Bizim Gagauz Milli Teatrosu gider bir kerä, iki kerä var açan yılda giderlär. Ama onnar kendi arasında var nicä yapsınnar yılda 10-ar kerä, 10-ar festival. Toplêêrlar herbir türk halkları bir erä, Kosovo geler, kazahlar, özbeklär, hepsi gelerlär, göstererlär kendi oyunnarını. Kendi dilindä. Kendi dilindä. Siz dä gagauzça oynardınız. Ölä, dil türkçä, ama sade kendi dilindä. Zerä açan çıkêr kazahlar, bizim dilimiz, o da türk dil, ama pek uzak, uzakça. Kırık dil, nesoy da, ölä deyecäm, bilmeerim. Ölä bän Türk kökü, ama sora dallar yavaş uzaklaştı. Biz gezeriz, biz göreriz onun oyunnarı. Olêr master-klaslar, biz kendimizi göstereriz, onnarı göreriz. Her kerä teatro odaları dolu festivallerdä. Bän onun için söleerim, ani Rusiyada bän gördüm, bän orada yaşadım, gördüm. İnsannarın hergünkü yaşaması bir, festivallär o başka. Bän bilmeerim, festivallär sade ölä. Osa her gün ölä. Bän onu yok nicä onu söleyim. Ama teatro, ölä baktın Instagramda, bän bu teatroları bän izleerim, görerim, onnarda az pyesalar koyêrlar ona. Diil o kadar nicä Rusiyada. Kim biler, beki bu baalı tarihä, istoriyaya. Ama bu işi taa lääzım aaraştırmaa. Bän neçin beenerim teatroyu? Bän dä şkolada hep oynardım türlü rolleri. O pek faydalı, sän bak, uşaklar da pek beenerlär oynamaa. Ha oynêêrız. Bän boba, sän ana. Ha oynêêrız, sän o, bän bu, sän üüredici, bän üürenici. Uşaklar da hep, neçin o yardım eder, empatiya büüsün sendä. Empatiya o açan sän üürenersin başka insanı duymaa. Nicä alem duyêr kendisini. Koy kendini onun erinä, da bak nicä o duyêr kendisini. Bu pek önemli bir iş. İnsan olsun deyni, harakteri büüsün, olmuş insan olsun. Bunsuz yok nicä. O işi hepsi uşaklar, Allah ölä yapmış, ani uşaklar beenerlär te bu işi. Uşaklar en çok beener teatrı, kukulnıy teatrı, başka işleri. Da o işin bu, bakılsa, bu pek-pek faydalı hem açık, meraklı bir iş. Ölä bän isteerim almaa, te siz dediniz, bizim teatroyu. Diil ani sade benim teatrom, neredä bän çalışêrım, ama gagauz teatru alalım. Lääzım kasaba deersiniz. Bän söleyecäm, ani bizim insannara, hadi, ne kadar kişi, insan var Çadırda. Alalım, bän bilmeerim, 20 bin var mı orada? Zeedä. 25 aşaa yukarı bakılsa. Şindi bän alayım Kursk kasabasını, neredä bän çalıştım, üürendim. Orada 600 bin kişi. Nicä bizim baş kasaba, nicä Kişinöv. Yarım milyondan zeedä. Ölä. Onnar her kerä doldurêrlar zal 800 kişi. Bizdä zal 600 kişi. Ama onnarda 600 bin kişi kasabada, bizdä 20. Ama bizim zal dolêr yarımı. Bana kalsa bölä proţenta görä islää demäk bizdä taa situaţiya. Biz taa var nereyi üürenelim taa teatru. Ama islää, bana, bän sanêrım, diil prosto. Meraklı da, meraklı. Bizdä çok iş var, te biz yarı yoldayız. Küü hem kasaba kulturanın arasındayız biz. Esap alêrsın bunu? Biz diiliz heptän küü dä, zerä dünnä karışêr, biz üüreneriz, gezeriz, ama heptän taa kasaba da olmadı bu. Ölä, ölä. Bän beenerim bunu, ani biz ortada bulunêrız, geçmedik o yana, hem dä biz taa uslukta bulunêrız küüdä dä. Diil kasaba, te bu şamatada. Ama ortasında neredä, bizdä var hem şamata biraz, hem usluluk küüdä dä. Da, da, bu ii bir iş, meraklı bir iş. Gagauz teatrusu taa çok gagauzça mı yapêr, işä rusça mı? Taa çok gagauz dilindä. Biz gagauz milli teatrusu, biz ilerlederiz. Bizim en üstü ideyamız ilerletmää gagauz dilini. Nicä dä Gagauziyada en üstü ideya. Nicä dä bizim podkastımız. Ölä, koyun layk. Bizim ilerletmää dili. Onuştan en çok bizdä gider dilä. Bizdä premyeralar en ilkin olêr gagauz dilindä. Sora uje var nicä rus dilindä, var, rumın dilindä dä bir vardı, bir mi iki olsun. Demäk, taa çok sizdä gagauzça. Taa çok gagauzça. Ama olêr rusça da. Bän annêêrım, ani televizor, internet, bu modern, incä zanaatlardan gelän işlär, onnar yavaş-yavaş itirerlär bir tarafa bu tradiţiyadan kalarak işleri, teatr. Ama insannar hep duyêrlar halis işi, halis duyguları. Hem bu yapılan olannardan. O işi, bakılsa, teatr herkerä kalacek, hem olacek. Bu eski Greţiyadan taa kalma bu işlär, biz universitettä çok geçärdik. Eshil, Sofokl, Evripid. Amfiteatr. Amfiteatr, da, da, da. Benim masterim sölärdi, ani te bu tema, ani var film, hem alalım oyunu, teatro oyunu. Herkerä sölärdi, neçin bän bilmeerim. Annamêêrım bir taraftan onun söleyişini. O deer, film o ölü bir iskusstvo. İncä zanaat. Bir incä zanaat. Ölüm incä zanaat. Ama teatro herkerä, sän al bir pyesa, bir oyunu, o hergün olacek başka türlü. Sän onu oyna 30 yıl, oyna bir yıl, o hergün başka-başka. Filmi çıkardılar, o kaldı bölä. O kaldı, aha. Orada emoţiyalar, hepsi, onnar bir. Kaldı. Teatroda sän gelecän 15 kerä, sän herkerä bulacan eni oyun, eni taraftan bakış. Var nicä sostavlarda hertürlü var, iki, üç, hertürlü olêr. İnsannar da bir rol oynêêr iki kişi, üç kişi, hertürlü. İnteres bir iş. Hem dä bän taa bir iş düşündüm. Neçin bizdä gagauzlarda teatr, bana kalsa, beki burada türlü bakışlarımız pek gelişik diil. Ya, az insan gider teatrolara, islää olsun, taa çok gitsinnär. Neçin? Zerä bizim hergünkü yaşamamız teatrodan taa meraklı. Gidecäm bän bu teatroya, rasatları evdä kim isleyecek. Bu rasatları bir, ama insan açan isteer eni duygular duymaa, gider teatroya bakmaa o duyguları. Ama benim yaşamam doluysa türlü eni duygularlan, neçin bän taa, neçin taa oraya gidecäm? Meraklı. Te siz geçtiniz, şindi yaptınız Kirez başçısı. O zor bir pyesa. Filosofiya. Rus klasikası o, biz alındık bir ölä bir iş için, ani lääzım zordan girmää. Annêêr mı onu insannar? Bunu aktörlar var, angıları annamêêr. Pek zor bir. derindän bir pyesa. Angısından bän iştän gelärkän evä, bän Çadırda çalışêrım. Bän Çadırdan Kongaza etişincä, sade annadım, ne için bu pyesa. Ölä savaştım aramaa içimdän, neyä geler bu. Annadım, bilmeerim, dooru mu, bu o ideya, angısını koydu Anton Pavloviç Çehov mu, osa bu bän neredän sän aldım. Ama pek zor bir. Lääzım herbir insan girsin derindän da annasın kendinä, ne soy ideya bu pyesada. Nicä almaa bizim personažları, ölä baktıynan, onnar hepsi isteer diiştirmää kendi yaşamasını, nesä olsun onda başka türlü. Ama onnar bişey yapmêêrlar bu iş için. Haylazlık, ne, diil haylazlık, ama bişey yapmadıynan insan isteer olsun hepsi islää. Te bunu bän annadım, bilmeerim. Şindi insannar ölä çoyu. Bu aktual kalêr, ondan da o klasika. O işi dä klasika, da. Bän tam hazırlanarkan sizä pyesaya gitmää, okudum, hem dä biraz aaraştırdım da gördüm. Klasikada her kerä var diveç motivlär. Вечные мотивы. Ani, demäk, bütün dünnä istoriyasından, literaturasından geçerlär. O Bibliya motivleri dä. Yok nicä olsun büük, derindän bir klasika işi dä orada olmasın Bibliya motivleri. Zerä Bibliya nicä metatekst, ani son 2000 yıl bütün kultura, dünnenin kulturasına etki verer, влиять eder. Yok nicä o avtor duymasın bu motivleri. Te bak, burada var bir motiv, nicä kaybelmiş göklär. Adam hem Eva, Allah onnarı kovaladı Eden başçasından, zerä onnar günaha girdilär. Da ozamandan beeri onnar, te, bütün insannıın istoriyası, o biz isteeriz dönmää geeri o başçaya. Genä olsun Allahlan ii baalantılar. Hep bu motiv var nestä. Bak, Ranevskaya, da, te o başça, o başça, o simvol, nicä te o Eden başçası. Da o Ranevskaya istämeer ondan kurtulmaa, istämeer onsuz kalmaa, o isteer hep o kalsın, hep ona dönmää. Da te bu motiv, zerä, ama dönämeer, ama tutamêêr onu. Ölä situaţiya, ani o lääzım ondan koparlansın, zerä çok, çok, çok zorluklar onu itirer bu işä. Hep ölä te bizdä. Bu, bän sanêrım, kirez başçası bir metafora, bir obraz gibi aldıynan. Çok, çok gördüm versiya, çok versiya var. Kimsä sanêr, ani kirez başçası o bizim memleket, angısını lääzım korumaa. Da, da, da. Ama her kerä o kalêr nesä ölä incä bizim ruhumuzdan. Da. Dooru, var eri Bibliya süjeti dä burada, bän sanêrım. Bu derin hem zor произведениелär, onnarda var türlü katlar, уровни, kat, bu kat, bu kat, bu kat. Hem dä taa bir iş bän gördüm, bu bir taa kolay bir ideya. Ranevskaya hem Lopahin. Onnar ne сделал? Ranevskaya o can dünnäsı, duygular hem can dünnäsı, a Lopahin material dünnäsı. Материальный и духовный мир. Bän hiç diilim kayıl, ani Lopahin dä sade material. Lopahin material işleri istärdi, ani kendi ruh işlerini doldurmaa. Doldurmaa. O küçüktä dolduramêêr. O aldı o kirez başçasını, ama ona etişmedi bu. O küçüktän taa yaşardı bu orada. Onun bobası, dädusu orada çırakmış. Da o istämiş göstermää hepsinä, bän var nicä alayım bu kirez başçasını, en gözäl ne vardı bizim dolayda. O aldı onu. Aldı. Ama, ama etişmedi ona. Te bän esap aldım. Her kerä o söleer, te Çehov ölä yaptı. Bän işittim dört, beş, altı kerä pyesa içindä. Lopahin hep söleer, bana suuk. Suuk. Üşüdüm. Üşüdüm. O hep üşüyer. Canında suuk. Parası var. Var. O hodulluk var, oldu çorbacı. Nicä demää, gösterdi hepsinä, ani te bän adam, ama canında suukluk kaldı. Kaldı. O hep söleer birkaç kerä bunu. Suuk, üşüdüm, suuk. O hep isteer sıcak çay içmää, ona hep suuk geler. Da bu bir derin Bibliya ideyası. Ani paraylan canını doyurmayacan. Dooru. Hristos söleer, ani istärsän bütün dünneyi sän kazan, ne fayda sana ondan, açan sän kendi canına kötü yaptın? Ne fayda ondan sana? Demäk, Bibliya bizi hep getirer aklımıza, klasika da hep getirer aklımıza bu işi. Ani düşün canın için. Material dünnäsı doyuramayacek canını. Düşün canını. Te bak, bizdä türlü işlär var. Ama konfliktlär, iç problemaları kalêr. O işi dä te klasika. Ne dä olsa bizdä, ne dä ţivilizaţiya olmasa, искусственный интеллект, Marsa gidelim, bölä maşinalar, bölä maşinalar olsun, bölä robotlar. Klasika kalacek klasika. Neçin? Zerä insanın canı kalêr hep ölä. Nicä 1000 yıl geeri, nicä şindi, nicä 2000 yıl geeri. Hem dä Allahın lafı o kalêr, zerä insan diişmeer. Nicä Voland sölärdi "Master Margaritada": «Времена меняются, а люди остаются». Ha, te senin aklında. Vakıtlar diişiler, insannar kalêr. O işi. Klasika. Klasika. Klasika her kerä aktual kalacek. Da, biz, te bak, Hristos danışardı insannara 2000 yıl geeri, bayır lafında, nasaatında, Нагорная проповедь, Matfey 5, 6, 7. İnsannar seslärdi, o deyärdi onnarın cannarına o laflar. Büünü biz okuyêrız Allahın lafını. Hep o laflar. Biz hep ölä insan kaldık, da hep o laflar bizä deer, bizim canımıza. Geçti 2000 yıl. Bak. Kaldı hep o. Var burada biraz kuvet, ha? Nicä canımıza evolüţiya deer mi? Ölä baktıynan. Da. Da. Zerä bak, can, o ölmeer. Aldıynan sorduynan ihtär insannara. Bän her kerä 18 yaşındayım, içimdä. Bän çoyu ihtärlanêr. Klisä bobaları, отцы церкви, taa birinci asirlerdä, apostolların üürencileri, üürencilerin üürencileri, birinci, ikinci, üçüncü asirlär hep yazêrlar bunun için. Ani bizim güüdä o bir çölmek topraktan. Angısının içindä var te o can. Apostol Pavel dä hep bu işlär için yazêr. Te Joker var ya. İinin mi, Heath Ledger'ın mı? O da, bu da fark etmäz. Te Joker, nu, te filmlerdä avtor ölä gösterer onu. Küçük yaştan sora onun yaşamasını da sora gösterer, kim oldu. Da ölä o gösterer, ani sän çekedersin onu annamaa. Da paylêêrsın onu. O diil sä iş yapêr, bitti be. Ama sän onu annêêrsın. Sä geler, ani bu kadar adam prost da diil. Da avtor sana ölä gösterer, ani sän koyêrsın kendini onun erinä, da sän çekedersin onu annamaa, da kabaatlamêêrsın. Оправдываешь его. Ölä. Da te bak, bän burada görerim bir gözäl bir teologiya ideyası. Hristos, o kim? O Allah. Hem Allah, hem insan. İkisi dä, iki sima onda toplanêr. Da o geldi bu er üzünä, bizim aramızda yaşadı, annadı bizi. Bizim günahlarımızı kurban yaptı. Da kurban oldu. Da o bizi, bizim kabaatımızı alêr kendisinä, da bizi kurtarêr, da kabaatlamêêr başka. Eer biz ona inanarsak, ona geldiseydik. Annêêrsın? O koydu kendisini bizim erimizä. Te nicä biz siirederäk koyêrız kendimizi onu, te, ama o halizdän yaptı bunu. Bizi kurtarmaa deyni. Ölä, nicä te bu işi, ani sän söledin, Jokerlän. Açan sän siiredersin dä savaşêrsın onu annamaa, bir taraftan оправдывать. Te bu işi yapêrlar aktörlar herbir rollän. Kim, ne dä olmasın. Diil çoktan siirettim Mel Gibson filmini «Страсти Христовы». Allahın zeetleri. Hristosun zeetleri. Ölä, da te bu baş oyuncu da, angısı oynardı, onda da hep bölä vardı. Ani o çeketmedän inanmardı. Açan çeketti, pay aldı bu filmdä. O pek inanmardı Allaha. Jim Caviezel. Jim Caviezel adı. Aha, o aktör. Sora git-gidä çıkararkana vardı bir-iki sţena, neredä o sorardı, o, te açan zeet alan, o sorardı: "Urun beni halis kamçıylän." Bir-iki kerä aktörlar urdular onu halis kamçıylän, o adamda kaldı 15 santimetralık şram, izlär arkasında. Adam hastalandı, vardı sţenalar kışın. O hastalık, pnevmoniya, türlü hastalıklar. Ondan sora bu adam inandı Allaha. Oldu ölä, ani o inandı. Ama birazcık onu Gollivudda bastırdılar. Deyni pek dooru sţenalar çıktılar, pek resimli, pek жестокий, pek aar. Gollivud beenmedi bunu. Da onu almadılar türlü nominaţiyalara Oskarda. En önemli ilk pay rolü almadı. Aldılar bir-iki nominaţiya, aldılar grim için onu. Ama te oyun için onnar almadılar. Deyni Gollivudda beenmedilär te bu resimi. Te bu kannık. Te onu beenmedilär. Acıları gösterän. Ama o adam nicä geçti bu yolu inanmadıynan, duydu, ne Hristos kendisindä nesoy kurban o yaptı bizim günahlar için. Da ondan sora çeketti o adam inanmaa. İnancı adam. İnancı oldu. Hristian oldu. Vau. Meraklı bir örnek. Ne örnek, ölä. Bän diil çoktan hendän okudum Aleksandr Soljenitsının annatmasını «Один день Ивана Денисовича», İvan Denisoviçin bir günü. O нобелевский лауреат, Nobel ödülünü kazandı literaturada. Da orada o yazêr, Gulagta kapanan bir adamın gününü, sabaadan avşamadan. 50-ci yıllarda bu işlär olêr, 60-ıncı yılların çeketmesindä tiparlandı bu annatma Hruşçovun vakıdında. Hruşçov beendi bu annatmayı. Bu Stalin vakıdını annadêr. Da, Stalin vakıdını annadêr, ama tiparlandı bu annatma Hruşçovun vakıdında. Zerä taman ottepel, zerä çekettilär Stalinin represiyalarına kritika sölemää, ani bizim dä dolaydı. Da, bizim halkımız da çok, çok vardı, Sibirya. Da, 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 kaldırdılar çoyunu insannarı. Aaçlık, başka vakıtlar. Da te o annatmada, «Один день Ивана Денисовича», o gösterer, orada var birkaç geroy. İvan Denisoviç var, Alöşka, Kaftaran, başkası da o aaraştırêr. Bu zor, çirkin yaşamak olaylarında, zeetlär içindä. Her gün lääzım güreşäsin diri kalmaa deyni, bir trofa imäk için. O balık kemiklerini nicä o iyer, aarêêr vitamin orada, annadêr hepsicini, kir, seni süerlär, düerlär, aşaa seni savaşêr kırmaa, bu sistema kırmaa seni insan olarak, sän yok olasın, robot olasın, sade işä geeri, işä geeri. Senin harakterini kırmaa. Da o aaraştırêr, kim kırılmêêr, kim insan kalêr, kimin canı açık, gözäl kalêr bu zorluklarda, o zonada, o kapanda. Da o geler çıkışa. İnancı insannar. İnancı insannar, te orada var bir Alöşka, zabun, zeetli, onu 25 yıl vermişlär inanç. Sora var başka orada inancı insannar. Ama te bunda var sevinmelik, var raatlık canında. Zerä bu zeetlerdä dä o bulêr optimizm Hristosda. Sade inancılar bulurlar bunda optimizm. Da. Zerä başkası, zerä sän bulasın bir umut, umut, надежда, umut başka iştä. Sendän o işi alêrlar, sän kalêrsın onsuz, umudun kırılêr, sän ölersin, bitersin insan gibi. Sän yoksun başka. Sora o verer taa birkaç подсказка, nicä, neyä insan var nicä umutlansın, ani gebermesin deyni. İş, iştä bulmaa sevinmelik te, optimizm. Bu bizdä gagauzlarda var. İşlä, çocuum, işlä. Diil bıkınca, bitincä başka işlä. Sora bizdä var kulturamızda. Hem taa o söleer, ani insannar, kim ölümdän korkmêêr, te nicä ofiţerlär var, te, kim cengi geçirdi insannar. Onnar da çoyu dayanabilerlär bu stresleri, kapanda bu pek zor, zorlukları. Onnarı ne tutar? Ciddi mi? Onnar o drakona baktılar gözünä da başka korkmêêrlar. Demäk, onnar hazır. Onnar bilerlär, ne o ölüm. Onnarın yanında onnarca, üzlärcä insan öldü. Onnar, ciddi mi, artık hazır. Açan korkmêêrsın ölümdän, bu sana kuvet verer. Zerä başkası, kim seni savaşêr kırmaa, onnar görer. Biz, bu adam kalacek kendi inanınnan, kendi ideyasınnan. O kalacek ölä, nicä o var, biz onu öldürärseydik dä, biz onu kıramayacez. Da te bu, bölä insannar, te Soljenitsın bölä aaraştırma, исследование yapêr. Kim kırılmêêr da pek meraklı. O şkola programasında da var. Bizim? Da, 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 Rusiyada da, bizdä dä var şkolalarda, o, işte, 11-ci mi, 12-ci mi klasta, universitettä dä biz bunu geçärdik. Te bu temaya nicä zeetlär kırmêêrlar insanı. Bizim halkımız da çok zeet geçirdi. Ölä. Ne zeetlär geçirdi bizim halkımız? Bitki 200 yılda. Hadi bakalım. Balkandan koparlandık buraya. Bir stres. Migraţiya. Bütün halk erindän çıkêr, gider. Sän denä. Bu zor bir stres. Bu taa ne zorluklar. Biz duyduk, bizä давление. Baskı. Baskı bizä. Deportaţiyalar oldu. Rusiya imperiyası, Rumıniya vakıdı, Sovet Birlii, orayı burayı geçeriz. Biz para bir dört memleket diiştirdik. Da, bak, para diişer, padişah diişer, zakonnar diişer, sän dä aaçlık olêr, cenk olêr. Aaçlık, aha. Bän tuttum aklımda Braziliya, biz buradan gittik mi, Balkandan? Yok, buradan. Sora Braziliya, te ya, Romıniya vakıdında, 1920-ci yıllarda. Ölä. Alalım, çok var, rumınnar bizi zeetledilär, nemţelär zeetledilär. Sovet Birliindä oldu zeetlik. Cenktän sora oldu zeetlik. Cenktä biz çok geçirdik, sora açlık. Ama te bu, bän sanêrım, 90-cı yıllardan sora, te bu açan oldu bir kavga bizim Tiraspolda, bizdä, Moldovada. Ondan sora pek ölä olmadı zeet bizdä. Nicä düzüldü yaşamak. Cenk olmadı, ama şükür Allaha. Oldu bir konflikt, bir büük bir, soyuz daaldı, bu bir stres. Bütün halka, diil sade gagauzlara, ama te gagauzlar için, moldovannar için burada bizim yaşamamız baalı bir türlü problemalar bizdä. Biz annaştık, biz bulduk bir ortasını. Da, bulduk ortasını. Ama şindi te bak, bitki te soyuz daaldıydı, 90-cı yıllardan bizim vakıtlara kadar hep var problema. Bak, migraţiya. Yarısı aylelär, uşaklar anasız-bobasız büüyer. Bu bir büük, büünkü gündä. Büük bir açlık. Bän neçin deerim, olmadı gitti. Düz deyni, baktıynan açlık vakıdına, büün taa islää. Taa islää yaşamak. Elbet, bu da bir büük problema. Bän deyecäm, en büük problema bizim büünkü gündä bu migraţiya. Biz eriyeriz. Eriyeriz. Bizim dilimiz, sän, bän bir podkastında gördüm senin, işittim bir ölä bir islää bir söleyiş, mezar dili. Bizim dilimiz öler. Biz UNESKOda bulunêrız nicä ölän dil. Onuştan te bu bizim büük problema. 2050-ci yıla kadar bir şey kardinal derindän diişilmäsi, bitti dilin işi. Onnar söledi, onnarın prognozu. UNESCO. Bän gittim buradan, okula gittim Rusiya 16-cı yılda, 15-ci, 14-cü yılda bän tutêrım aklımdan Beşalmada, bizim küüdä lafedärdilär sade gagauz dilindä. Bän geldim üürenmektän 2020-ci yılda. Ne günü bän gittim ţentra, almaa tükänä ekmek, ne bän gittim. Da karşılaştım üürencilärlän. Bir beşinci, altıncı klasta. Da bän işittim onnarın sözünü rus dilindä. Neysä, bana aar geldi ölä, ani bizim dilimiz kaybeler yavaş-yavaş, te bu uşaklarda o yok. Onuştan bän sanêrım, burada bizim dä var kabaatımız, ani biz lafetmeeriz evdä gagauz dilindä. Neçin bän görerim, ana lafeder gagauzça, boba lafeder gagauzça, arasında lafederlär gagauzça, uşaklan rusça lafederlär. Te bunu bän annamêêrım. Artistizm aylelerindä göstererlär. Sän, demäk, neçin burada gagauzça, burada rusça? Ölä. Aylendä diil lääzım aktör olmaa. Aylendä te ol nicä varsın. Ölä. Ama neçin uşaklan savaşêrlar olmaa, bilmeerim, nesoy moda mı gitti, bän bilmeerim, uşaklarlan lafetmää rus dilindä. Moda gitmiş. Nasıl o modayı yok etmää? Bän kameraya bakayım insannara. Ama moda, bu da meraklı bir iş. Bu bir PR tehnologiyalar, bilmeerim. Kimkey var nicä modayı regulirovать etmää, ama kimkey yok nicä. Te ölä var. Global proţeslerä karşı sän gidämeyecän. Annêêrsın? Global proţes. Bu çok, orada koca bir buket bizdä toplandı. Sade Allahtan minuniya, şaşılacek iş, çudo olarsaydı, biz halk gibi dirilecez, yaşayacez, türklüümüz, demäk, dilimiz, kulturamız, inanımız, hristian inanımız dirilecek, büüyecek da bizim halkımız bölä bir meraklı çiçek gibi bütün dünneyä olacek. Biz kendimiz yok nicä kurtaralım kendi halkımızı, kendi dilimizi. Biz yalnız, biz bir türk halkı, angısı hristian. Beki biz kendimiz savaşacez da, beki kalacek bizim dilimiz diri. Bizdä ne dilimiz yok olêr, inanımız da yufkalaşêr. Neysä, ne o, ne bu bizdä prioritet diilsaydı, olmarsaydı prioritet, o zaman biter işimiz. Hem bän şindi söleyim, diil sade dil desä, teatr, şkola, podkast, bu islää, bu pek islää. Ama bän taa derin bölä motivların uurunda. Motivlar, moda. Sän teatr modayı kurmayacek. Biz podkast yapacez, kurmayacek. Bu derin proţeslär, lääzım pek onnarı aaraştırmaa. Hem dä bän şindi inanç söleyeräk, bän şindi sölämeerim bir religiya için, bir kilise için. Bän söleyim derindän Allahtan korku. İstemäk pişman olmaa. Pişman olmaa, раскаяться günahlarımızda. Yaşamaa Allahın lafına görä. Sevmää, annamaa, kim o Hristos, ne o yaptı bizä deyni. Te bu derin transformaţiya, halkın transformaţiyası olsun, annêêrsın? Biz şindi lafetmeeriz institutlar için, klisä organizaţiyası için, institutu için. Biz şindi lafederiz derindän Bibliyaya görä insanın diişilmesi için. Sora olsun kliselär, olsun popazlar, olsun bu iştä yaşamak, elbetki, bu pek önemli. Ama bu, bak, dışandan gösterän faktorlar. Ama iç anda, da bu üstündän insan geldi, durdu, dua etti, gitti. Ama o varınca bunu yapsın tradiţiya olarak, derindän inan yok onda. Ne fayda bundan? Tradiţiya da yok olacek, inan da yok. Evropa kontinenti büünkü günü, bän diil çoktan okudum bir statya, hristian statyası, aaraştırması. En ateist kontinent bütün dünnedä. Evropa mı? Evropa. Burada en çok, en kaavi hristianlık buradaydı. Ama buradan da şindi en çok, en az hristian proţentä görä burada. Bana kalsa, deyni, bizdä gider taa çok eni işlär, kompyuter tarafından, te bu işlerdän. Bän sanêrım, Evropa büünkü gündä, kontinent Evropa söleyecäm, ilerdä, almadıynan Kitayı beki, ilerdä bu inovaţiyalarda. Onuştan biz brakêrız ikinci plana bizim can işlerini. Can işlerini. Bän sanêrım, te sän söledin, hem ateist Evropa. Sanêrım, Aziya hem dinci, diil Aziya mı, te bän söleyecäm, musulman tarafları. Te onnar hem inancı regionnar alemindä. İslam tarafından da, ama Aziyada da var pek çok hristian. Aziyada var pek çok hristian, Koreya. Aziya büük, bän söleerim, Kitayda var çok hristiannar, Aziyada, İndiyada, başka erlerdä dä. Orada proţentä görä bakarak, orada taa çok inancı Aziyada. Hristian taa çok, ne kadar Evropada. Bak, Evropadan hristianlık, missionerstvo daalıştı bütün dünneyä. Şindi Evropa bitki 200 yıl ateizma ideyaları, Voltaire, taa Возрождение başladı 17-ci asirdä, Renesans, bu işlerdä, Nicşe, bak, 19-cu asirdä, Gitlerin, faşizmanın ideologu Nicşe. Allah öldü, biz onu öldürdük, biz lääzım Allah olalım. Da te bu ideyalar, te nicä Evropadan ii işlär daalıştı bütün dünneyä. Şindi kötü işlär dä. Kötü. Bu diil işlär, bu ideyalar. İdeya, ideya o material bir iş. İdeya o virus gibi, varınca olsun virus gibi, ani bozacek, hasta yapacek. İdeya. İdeya da varınca ilaçlasın. İnan, o nicä ideya, ama o taa derin bölä. Allah inannan diiştirer bizim ideyayı, bizim fikirimizi, bizim yaşamamızı, stilimizi, hepsini, modayı diiştirer, hepsini inan. Annêêrsın? Baktıynan te bu kötü ideyaları, aldıynan Gitleri, angısı Nicşe demiş, ani biz Allahı öldürdük, şindi biz Allah, aldıynan Lenini, angısı kliseleri yok edämiş. Bakalım, neyä geldi onnarın ideyaları. Onnar bitti, yok oldu. Şindi onnarı kabaatlêêr bütün dünnä. Ama şindi başka neo var, şindi neomarksizm, başka işlär. İdeyaları bitmeyeceklär, insannar her kerä neysä eni çıkar. Olacek kötü, olacek ii. Te o işi biz lääzım analiz, informaţiya, analizdän geçirelim, annayalım, birazcık içindän, diil söledilär bölä, ölä dä olacek. Diil, biz lääzım kendimiz birazcık analiz yapalım herbir informaţiya. Aaraştıralım. Aaraştıralım. Şüpelenelim. Сомневаться. Herbir iştä. Şüpelenmää. Bu islää bir, Dekart söledi. Rene Dekart. Şüpä yapêr ölä, biz aaraştıralım. Я мыслю, значит, я существую. Aaraştırıcılar yazardılar. Bän düşünärsäm, ozaman bän yaşêêrım. Yaşêêrım. Bunu işte. Bän düşünärkän, bän yaşêêrım. Şindi bizim dünnedä global trendleri yapêrlar ölä, ani hepsi insana bir türlü olsun. Esap aldın? Esap aldım. Te bak, gittin Rusiyaya, gittin Kitaya, gittin Evropaya, supermarketä girdin, bir türlü supermarketlär. Bilmeersin, angı memlekettä bulunêrsın. Da. Hepsi bir türlü. Hepsi. Evlär benzeerlär. Orada bütün dünnä ölä benzeyen. Yavaş-yavaş beki, ne arhitektura başka türlü. Da, da, aldın Evropa, Rusiya. Da, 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 da. Bu da, burası var türlü. Ama insannar yavaş-yavaş, te bu internet bizi yaptı, bütün dünneyi bir küü gibi yaptı. Bunda var ii tarafı da, bän sanêrım. Var ii tarafı, var kötü tarafı. Te nicä küüdä spletni, bir yalan söledilär, bütün küü bölä düşüner. O da bir amacık çıkartmış o yalanı da hepsi, te bütün dünnä dä şindi ölä oldu. Ölä. Şindi sän bak, bu işte теория заговора, bilmeerim ne. Birisi çıkarmış, hepsi inanêr. Bütün dünnä bir küü gibi. Te глобальная деревня konţepţiyası var ölä. Da şindi ii tarafı da var nicä geliştirmää internet, var nicä kötü tarafı da. Ama bizdä günah var içimizdä. içimizdä dä. Biz hep ne dä yapsak, hep kötülää. Nobel dä dinamit neçin yaptı? Bayırda, nestä, çıkarmaa ruda. Da, çıkarmaa ruda, çıkarmaa kömür, уголь, başka işleri. Ani bayırlarda taa insannar, taa ii olsun insannar, taa kolay olsun. Taa kolay olsun insannar. Neyä çıktı? Sora neyä çıktı? Bomba başladılar ondan yapmaa. Adam pişman oldu, ani çıkarttı o nestä. Şindi Нобелевский premiya kabledärlär, ama paralar gelerlär Nobelä hem o komitedä, te o proţentlardan, te o gelirdä, ani dinamittan. Neysä, te biz öläyiz. Einşteyn neçin, nestä, atomnıy işleri, atom başladı aaraştırmaa. Energiya bulmaa. Ölä. Elektriçestvo olsun. Büünkü gündä. Ondan bomba yaptılar. Bak, bütün dünnä. Üürendik dünnäyä yok etmää berkettän. Bizdä te bu potenţial günaha taa kaavi olêr. Da bu potenţial günaha durgunacek içimizdä sade Hristosun yardımınnan. O diiştirer trendi, bizim fikirimizi, da biz çekederiz ayoz dooru, ii işä düşünmää. O işi bän utanmaz, utanmaz bu işleri paylaşêrım. Zerä başka yok ilaç. Başka yok bir instrument, başka yok kurtarıcı. Dooruluk yok başka. Açêrsın interneti da bilmeersin, neredä yalan, neredä dooru. Dooru, dooru. Hep bir şüpäylän. Var mı ölä? Dooru, o islää, açan var şüpä. Hem bakêrsın herbir taraftan. Da. Bu bölä sölemiş, bu bölä, yapêrsın kendi çıkışını. Ama olmêêr mı ölä, ani sän ayırêrsın iki yalan arasında? Ölä dä çıkêr ama ölä. Çünkü bu da olêr. Ani sän annêêrsın, hepsi yalan, i bakayım te o svalka, hepsi bokluk svalkada, ayırayım, naşı bän taa pek beenerim. Kalmadı da ne ayırmaa, ayırêrsın. Annêêrsın, te o işi bän utanmaz Evangeliyi söleyim. Zerä o halizdän dooruluk. Ona görä işlär, demäk, bu standarda uyarsaydılar, dooru, uymarsaydı, yalan. Ama hepsindä yok bu. Hepsi inanmêêr buna. Nu, ölä. Allah verdi bizä serbestlik ayırmaa, onu da, bunu da. Peki, yani var serbestlik dä, biz var nicä ayıralım. Te büünkü gündä sän çıkêrsın serbest bir YouTube'da. Saa olsun serbest bol Moldovamız. Dooru. Te bu da, ani bizdä var serbestlik. Büünkü gündä var nicä lafedelim, ne isteeriz. Bizä bişey olmayacek. Biz büünkü gündä serbest. Bu en büük zenginnik. Zengin iş, ölä. Öbürlär var, yok, serbest en paalı. Şükür bizim serbest memleketimizä. Oynayalım bir oyunu. Ne soy? Bän beki esap aldım, komentariylerdä yazdım Instagramda. Bän pek beendim sizin bir rubrikanızı, açan siz söleersiniz, ne soy laflar, ne soy zor çevirmeklär. Da sizin musaafiriniz çevirer onnarı. Da. Pek yalpak bir. Onuştan deerim, bunu var nicä dä koymaa translate, gagauz translate. Gagauz translate. Sän bana söledin dä, ii olacek bölä yapmaa. Yapalım şindi bunu. Oynayalım. Yapalım. Sän bunun için söledin? Da. Yapalım. Şindi biz sana eksperiment yapacez. Gagauz teatrında çalışêrsın, işleersin. A bän teatr için birkaç cümlä yarattım. Teatr için. Sän mi yarattın, osa aldın kim? Yok, yok, bän yarattım. Okey. Birkaç. Okudum başkasında da biraz, karıştırdım bölä. Чеховское молчание говорит больше, чем слова. Çehovun susması söleer taa zeedä, ne kadar laflar. Kolay bir iş. Şindi taa yavaş-yavaş taa zor yapêrsın. A bunu neredäsä aldım. Bir yazıcı yazmış, meraklı bir ideya. Театр — это зеркало, искажённое намеренно, чтобы отражать правду. Teatr o bir ayna, angısı çevirili isteip tä, ani göstermää dooruluu. Yani sän gözäl yaptın. Sendä var çevirici talantı, bakarsan. Bän taa oya çeviriciydim. Hem taa yannış da yapaceydım, yannışlıkla. На сцене даже шёпот может звучать громче крика. Sţenada şıpırtı da var nicä işidilsin taa pek. Taa pek. Taa büük seslän. Taa büük seslän, çem. Ne kadar? Ne kadar barış. Aha. Ya da barıştan taa pek. Barıştan taa pek ötsün. Taa pek ötsün. Aha. Şıpırtı ya da fısıldama. Шёпот. Fısıldama var nicä taa pek. Fısıldama, taa dooru bak, bana kalsa olacek. Te bu meraklı. Biz bu günü sennän lafettik bu işi. Важно, чтобы зал видел не актёра, а свою собственную боль на сцене. Önemli, ani oda görsün insan. Önemli, ani insan görsün, siiredici. Ölä önemli, ani siiredici görsün diil aktörun oyununu, ama kendi acısını. Vau. Te bak, rusça okuduk, gagauzça sän söledin. Gagauzça canıma taa yakın. Ana dili diil mi? Elbet. Benim bir üüredicim dä sölärdi. Koşulêr meropriyatiyada Moldova gimnı, kalkêrım, sesleerim. Açan gagauz gimnı, bän çekederim dikenlenmää. Dikenlenmää. Ana dili var, ana dili, kuvet. Elbet. Ananı, bobanı. Çekedersin sevmää, açan gidersin. Te sän dä deersin, gitmişsin Rusiyaya. Bän çekettim sevmää memlekedimi. Açan bän gittim Rusiyaya, annadım, ne soy gözäl benim memlekedim. Açan çekettim özlemää onu. Çekettim taa derindän üürenmää benim memlekedim için. Te ondan da çeketti sevgi. Biz açan kaybederiz, ozaman çekederiz saymaa. En zor. Чеховские персонажи не действуют, а существуют. O. Hem bundan taa sora olacek. Проживая каждую минуту в пустоте неудовлетворённости. A var nicä biz yarı-yarıya? Да, yarı-yarıya. Чеховские персонажи не действуют, а существуют. Çehovun personajları, bu kalêr internaţional. Да, да. Çehovun personajları. Ya da geroyları. Geroyları. Не действуют, а Yapmêêrlar. Aha. Ama? Ama yaşêêrlar. Aha, olsun ölä, var ne. Проживая каждую минуту в пустоте неудовлетворённости. Yaşarka herbir minutu boşlukta. Hem sevinmeksiz. Неудовлетворённость. Boş, boş. Boşlukta. Bu da sinonim. Boşlukta olsun, da. Etişmedi nesä, boşlukta, dooru. Zor, zor, te bu pek zor. Lääzım bölä işlär yapmaa, bölä упражнениеleri bölä sıkça. Sıkça, bu faydalı herbir gagauza. Biz annêêrız, bizim dilimiz gözäl, var ne yazmaa, var ne sölemää. 15 bin laf Kiril Jelezov kendi sözlüündä. Kiril Jelezov için siz sölärdiniz, ani o çeketmedän istärdi yarısını rusça, yarısını gagauzça, çekettiynän gagauz dilindä. Sän var açan bilmeersin, sän gagauz dilindä var nicä lafedersin çok hem pak. Var nicä çok hem pak hem sade gagauzça. Biz isteeriz bizim podkastımızdan bu ideyayı getirmää sizä, hepsinizä, sevgili siiredicilär. Taa bir rubrika var bizdä, bän onu pek beenerim. Gagauz söleyişlerini okuyup, sän sölä senin bakışını ona. Söleyişlerdä halkın harakteri. Dooru. Söleyişlär keskin kim kerä, kim kerä yımuşak. Ama te nicä halk lafeder, te ölä. Bu halk söleyişleri. Yok, halk söleyişleri. Bu diil aforizmalar, bu halk söleyişleri. Te insan sokakta lafeder gibi, küülerdä, sokakta, evlerdä, küülerdä hepsi bölä lafeder. Пословицы hem поговорки, söleyişlär. Sän sölä senin bakışını. Kayılsın mı? Diilsin mi kayıl, hem nicä sän annêêrsın onu? Kısadan. Pek kısadan. Aç maymun oynamaz. Bu nicä Kirez başçasında. Bizdä vardı bir personaj, o söleer, rus dilindä söleyecäm. Голодная собака верует только в мясо. Aç köpek sade yaanıya inanêr. Te ölä. Kayılım, kayılım. Açan insanda kalmêêr çıkış, inanêr sade paraya. Paraya, imeyä, bir parça ekmää. Büünkü gündä paraya. Te bak, te bu hep para için. Az olsun, ama uz olsun. Gözäl, kayılım. Ama zor. Kayılım. Zor, ama dooru. Bu diil mi rusların лучше синица в рукаве, чем журавль в небе? Az olsun, ama uz olsun. Demäk, az para olsun bendä beki. Az. Ama onnar olsunnar pak. Pak, dooru, yalansız. Dooru. Bana diil lääzım alemin parası, bana lääzım sade benim, angısını bän kazandım. Bän kayılım bundan, elbet. Yalansız, dooru. Peki, laflar. Biz bilersin, bu dooru, ama halkımıza zor, annêêrsın, te, bizdä te kaldı te bu işlär kulturamızda da. Ani kazanmaa deyni, bişeyciin olsun deyni, lääzım almaa, çalmaa, aldatmaa. Kötülük, günahlık. Günah. Hem bu iş diil sade şindi kapitalist dünnäsindä, sovet vakıdında da vardı. Bän dädumnan lafedärdim. Naşı kolhozdan kaldı. Kolhozdan çalarmışlar. Saklı gecä, bilmäm ne, almaa, biri görmesin. İştä te bu atmosferada, ani kopartmaa, görmesin, almaa, sölämemää bir. Bu vardı, annêêrsın. Benim dädum kolhozdan bir halä çalmıştı. Halä. Bütün Beşalma biler bu haläyı. Benim dädum çalmış bir. Te bölä insannardı. Da, bu diil sade bizdä. Bu dünnä problemaları, diil sade. Elbet. Az yaşa, ama şen yaşa. Gözäl. Kayılım bundan. Yok, taa islää az hem şen, osa çok hem kahırlı? Diil, az hem şen, hem ii, bän sanêrım. Bän annêêrım, en islää hem çok, hem şen. Ama ölä herzaman olmêêr. Aha. Uzunnuk osa kalite mi? Количество или качество можно, da? Ne ayıracam? Aazın dadı yok. Bunu pek beendim. Aazın dadı yok. De aaz. Duyêrsın mı kendi aazın dadını? Duymêêrım. Duymêêrsın. De aazın dadı yok. Demäk, açan kimseydi sana, bän bilerim, nasıl bunu haliz annamaa. Bakarsa, bunu kullanêrlar açan, sän bilersin mi, ne zaman kullanêrlar? Bän yoktur işittiim bunu. A, yoktur işittiim. Bu var, var. Bän var işittiim. Aazın dadı yok, demäk, ani bana pek yakın bir şey, ani bän ona sınaştım. Aha. Ani bän onu hiç, nicä demää, duymêêrım da, ama o benim. O var. Nicä demää, kendimin işi. Beki biz diil dooru annêêrız, kim biler bu söleyişin maanasını, yazsın. Aazın dadı yok. Birkaç variant yazın. Da, çeviri, перевод: у вкуса нет рта. Нет, у рта нет вкуса. У рта нет вкуса. Ahmak kafanın zeetini ayaklar çeker. Bunu var işittiim. Vardır. Dooru mu? Dooru, bän sanêrım. Allah ileri, sän ardına. O, bu bizim hristiannar, bu nicä deviz bütün yaşamın. Bir dooru işä dä, kötü işä dä hep bunu söleer. Ölä, ölä. Bunu da esap aldım. Kim ki lääm diil lääm katêr Allahı kendi günahlarına. Gideriz çalmaa, Allah öndä, biz dä ardımızda. Aha. Dur be, sän nasıl yapêrsın? Çıkarmışsın işte, Allah yardım etsin, ona çalsın. Dur, Allah söleer, ani çalmak o günah, o yardım etmeyecekse, Allah seni cezalayacek bu işi tabii. Dooru. Yok, o dua eder, kruçasını yapêr, gideceksin çalmaa. A bunu, bu meraklı. Araba aktarlandıynan yolu gösterän çok var. Ha. Araba aktarlandıynan yolu gösterän çok var. Araba götürmedän çok yok. Demäk, aktarlanmadıynan taa. Aktarlandıynan. Yok. Yardımcı, sade nasaatçı yok. Aktarlandıynan hepsi geler, ey, te oraya läämdi gidäsin mi, te burada, te onu. Olay mı? Bän neredä vardır işittiim bunu. Var nicä olsun rus dilindä dä. Bän bir-iki gün geeri işittim. Beki senin podkastlarında işittim, bilmeerim. Bunu da bak beendim. Bu hepsi halklar için, bizim dä, bu bütün dünnä, hepsi insannarın canı bölä. Batak olsun, kurbaa bulunur. Batak olsun, kurbaa bulunur. Dooru. Bu bir klasika söleyişi halim. Ani herbir na спрос, nicä demää. Da. Спрос рождает предложение. Da. Olduuna batak bulunacek, kim o bataa kirledecek da olayını. Dağıdacek. Hem batak o bir şey kötü, görersin mi? Var kana günah, var kim yapêr o günahı. Kim isteyecek oraya katılmaa, annêêrsın? Te bak, te bir yalan bir sistema, demäk, kurdular. Bir batak. Belli, ani yalan diil dooru. Ama te o var kana, var kim oraya çekiler. Katılêr. Annêêrsın, Allah korusun. Te bizim, biz öleyiz, bak. Biz öleyiz. Batak, te lääm kendimizä soruş verelim. Nedä, kimin arasında, ne işi içindä biz bulunêrız? O batak mı, osa pak mı? Batak mı, osa dooru mu? Te bölä lääm, te bölä koymaa soruşu. Soruş kendi kendinä. Da, cuvap ver. Sän batak. Bakmaa herbir taraftan da. Da, da, sän kurbaasın, osa diil mi? Boba yokkan ev daalêr. Boba bir metafora. Boba. Boba. Adam. Boba ayledä. Ay, çorbacı. Ani bobasız aylä, nicä demää, daalêr. Ayırık aylelär var. Yaşêêrlar. Nasıl yaşêêrlar? Bu başka soruş. Bän yaşadım ölä ayledä. Bän onun için dä düşündüm bu işi. Diil sän kayıl, demäk. Diil herkezi bölä. Zerä bän bobasız yaşadım, bän düşündüm, bobasız daalêr mı? Daalmêêr. Daalmêêr. Bilmeerim. Gider, ilerlener. Ama zor-zora, beki taa ii olacaa da olsun. Kim biler. Bilmeerim. Bän dä te üüredici işleerim. Çok üürenicilerim var, büük dä, küçük dä insannar. Uşaklar da, büüklär dä. Da çoyu var bobasız. Ya, anasız, ama taa çoyu bobasız, bak. Bu büük bir problema. Hem dä diil ani ölsün bobası. Yaşêêr. Brakmış, gitmiş. Ya da kazançta. O brakmadı. Bu bizim büük problemamız gagauzlarda. O ayırılmadı. Ama o kazançta, o gösterer sevgisini paraylan yolladıynan. Ama en büük sevgi o uşaan yanında bulunmak. Aylä dolu olsun. Sän annêêrsın bu ne, nicä bobasız büüdün, sän annêêrsın bu işin önemini. Biz ne günü götürdüydük Neredä insannar taa çoyu Germaniyada işleer. Bän bilmeerim, angı kasaba, Kıpçakta. Da benim kollegam, biz çıktık dışarı, lafederiz da kollegam deer: "Sän esap aldın mı, ani herbir arabada gezer karı?" Bän hiç etmedän esap almadım, çekettim bakmaa, halis ani karılar gezer. Sorêr bana: "Bilersin mi neçin?" Şoför karılar. Sorêr bana: "Bilersin mi neçin?" Deerim: "Bilmeerim, paraları çok var bezbelli." Diil bunda iş. Adamları yok burada. Onnar orada, aylelär boş. Onnar yollandırêrlar para da sade karılar bu küüdä. Bän görerim, sade karı, deyni bobalar yok evdä. Te bu, bän gördüm bir kahır te bu küüdä bu iştä, ani Kıpçak büüyer bobasız. Diil sade Kıpçak. Diil sade Kıpçak. Ama orada bän gördüm bunu. Yarım Moldova, yarısı gagauzların. Bizim kahrımıza ölä. Zavallı halkımız. Ama ne, onnar sever aylelerini. Giderlär para kazanmaa. Bän annêêrım adamnarı, insannarı annêêrım. Zorluktan. Zorluktan. Zavallı halkımız. Allah korusun. Yaşlanêrım bu işlär için düşüneräk. Can panayırda satılmêêr. Canı yok nicä almaa paraya. Elbet lääzım kendin ruhunu düzärsin. Kayılım bununnan. Can Allah verer, o da alêr. Bu herbir şey var, ne sölemää. Ama Allah karar olêr, angı tarafa canı. Hep kendinä, Allah verer, o da alêr. Alêr. Demäk, ama o verer bizä yaşamak, biz dualım. Bir parça vakıda da. Sora ama o da istediin, biz öleriz. Demäk, yaşamak biter. Ama bizim canımız can için laf gider, canımız ölmeer. Sora mı tek alêr karar, angı tarafa onu. Da, da, da. No burada can, gagauzça kimkey var onun maanası nicä can, как душа, a kimkey can nicä yaşamak. Yaşamak. Kimkey te ölä onca. Hem taa bir. Çok görän çok. Bu bir laf, kalambur gibi. Çok kalambur ölä. Çok görmää, завидовать. Çok, çok görän kim, çok. Çok kim, çok var insannar, kim çok görer ölä. Da. Var nicä demää, ölä bir oyun, laf oyunu bir. Halk harakterimiz bir söleyiştä. Ölä. Elbet, kayılım. Pek islää halkız, var ii tarafımız. Çalışkan. Çalışkan. Allahtan taa korku var bizdä halkımızda biraz, başka kulturalarlan yarıştırdı. Sora, ani biz, saygı var analara, bobalara, başka bu. Ama var negativ tarafı. Var kötü tarafımız da. Kötü tarafımız. Çok görän halk. Biz başarêrız yavaş-yavaş podkastımızı. Pek, pek sevindim, Andrey, seninnän lafetmää büün. Bän dä pek meraklandım. Bän var nicä lafedeyim seninnän taa sabaadan, kameralar olmadıynan da hep o kadar açarım seninnän. Saa ol da, bän dä pek sevindim. Ama biz seni boş ellän koyvermeyecez. Bir küçük baaşışımız sana var. Bu podkastı aklında tutasın. Tanıyêrsın mı, Andrey, ne istoriya burada yazılı? Resim. Gördüünän kruçayı annêêrım, ani Bibliya süjeti. A, dooru, bu Bibliya süjeti, ama bu diil kruça, bu parus. Bu bölä bir allüziya kruçaya, dooru. Ama bu, bak, bu gemi. Pek gözäl. O kruça bizi götürer, parus gibi, doorudêr angı tarafa bizim yaşamamız, bu, nicä demää, korabl, gemi, gemi, gemi. Dalgalar. Bu dalga. Dalga. Hem dä insan kim gider su üstündä, bu bir insan var nicä olsun, kim gider su üstündä, gezer. Kim? İisus Hristos, Allah. Neredä Hristos? Bu mu, bu mu? İkisi dä. Yok, Hristos bir dä. Bir dä, ama biyaz mı olsa da, maavi, boz mu? Herbir insanda var iki tarafı, biyaz, kara. İi dä, kötü dä. Ama Hristos ayozda, onda yoktu kara taraf. O sade ayozda, o işi dä, o bizi var nicä kurtarsın, zerä onda yok günah. Da biz ona geldiynän, biz dä günahsız kalêrız. Başka hepsi insannarda vardı günah, liderlerdä, başkası, hepsi günahkär. Muhammed dä söleer, ani bän günahkärim, bana lääzım Allah, o beni kurtarsın. Hepsi, Budda, başkası söleerlär, günahkäriz. Sade Hristosda yok günah. Bu istoriya halizdän yazılı Evangeliyada. Bu Bibliyanın bir süjeti. Hristos gezer su üstündä. Te, o, burada o, biyaz. Da, sän dä inannan ona gider. Da. Burada da 12 apostol. Bulunêrlar gemi içindä. Da ozaman başlamış bir ştorm. Büük lüzgär, dalgalar kaplarmışlar hem girärmişlär gemi içinä. Da üürenicilär gördüünän Hristosu, nicä o gezer su üstündä, pek korkmuşlar. Düşünmüşlär, ani bu prizrak, kim bu olsun? Da sade Petri apostol, te o, o söledi: "Bu benzeer Hristosa. Hristos, bu sän mi? Bu sänseydin, sölä, bän gideyim sana. Brak, bän gideyim sana." Da Hristos söleer: "Gel." Da Pötr, başkası hepsi korkêrlar, oturêrlar gemi içindä. Pötr çıkêr da gider. O da Hristos gibi su üstündä gezäbiler. Zerä inanêr ona. Ama sora bir olay olmuş. Görmüş bir büük dalgayı. Da korkmuş. Bakmış dalgaya, diil Hristosa, dalgaya bakmış. Da başlamış buulmaa. Da bak, Pötr bulunarak yarı yolda geminin hem Hristosun arasında, o baarêr: "Hristos, yardım et bana." Demäk, o çaarmêêr kendi dostlarını, onnar ona çatı atsınnar. Ama o çaarêr onu. Hristos yardım eder ona, kurtarêr onu da söleer: "Neçin sendä ölä az inan?" Çeketmiş şüpelenmää dä. Da, şüpelenmää dä. Da onnar bilä girerlär gemi içinä. Da hepsi üürenicilär annêêrlar: bu Allahın Oolu. Bu Allah. Bütün da lüzgär durgunêr, dalgalar raat olêrlar, da onnar ileri dooru giderlär gemiylän. Da te bu olay yazılı Evangeliyada. Burada parus dooru, bu bir allüziya, resimci yapmış, ani kruçe, Hristos nicä gider kruçe, zerä tezdä onu gereceklär. Hem inan da götürer gemiyi. İnan da. İnsannarı, üürenicileri. Klisä bobaları, apostollar, apostolların üürenicileri hep yazardılar, ani bu gemi o klisenin simvolu. Kurtulmuş insannar, onnar gemi içindä, da bu gemi onnarı götürer göklerä. Da. Gözäl. Saa olun. Beenersin mi resim? Beendim. Hem dä getirecek aklıma bizim bu buluşmamızı. Da, da. Bu resim getirer aklımıza, ani umutlanalım Hristosa. Onsuz buulêrız, onsuz biter işimiz. Getirer aklımıza, ani açan o gemiyä geler, ozaman her şey ii olacek. Bu stili beendin mi? Bän beendim bu stili. Elbettä, ölä minimalizm, gözäl stil. Yok bişey ölä, renk açık. Da. Спокойно, raatlı. İki renk. Görersin, burada sade te biyaz, sade Hristos. Başka te dünnä bölä karşı gibi. Şaşılacek işlär bizdä var nicä yapalım. Onnan bilä. Onnan bilä. Onnan bilä, da. Ona gideräk. Onu seçmäk. Pötr. Da. O insan var nicä mi geçsin? Yok nicä. Bu fizika kanunnarına karşı. Fizika zakonnarına. Ama Hristos fizikaya da çorbacı. Suya da, balıklara da, lüzgerä dä, insana da. Hepsi. İnsana serbestlik verdi, ayırsın. Gitmää mi ona, kaçmaa mı ona. Bu sana. Saa ol, ani geldin podkastımıza, ani siiredersin. Saa olun, ani çaardınız. Saa ol bütün komandanıza sizin. Saa ol, ani sän yardım edersin gagauz dili büüsün ileri dooru. Seversin halkımızı, dilimizi. Yavaş-yavaş da bölä insanın yardımınnan, nicä teatrda aktörlar, senin gibi başka senin kollegaların, yazıcılar, poetlar, inancı insannar, teologlar, başka. Yavaş-yavaş inanêrım, ani bu ipçääz gibi toplêêr te o çatıyı da, o çatı kurtarsın bizim halkımızı ölümdän. Da UNESCOnun prognozu yannış olsun. Dooru. Allah versin, ölä olsun. Biz inatız burası. Var, var. Bizä sölediin bölä, biz tersinä isteeriz yapmaa. Var mı bizdä bu iş? Var, elbettä. Sana söleerlär bölä, sän isteersin tersinä yapmaa. Te UNESCO dedi, ani biz geberecez 2050-ci yılda. Ya, koyalım karşı UNESCOya da ölmeyelim. Olsun ölä, ani o, kim te o analizi yaptı UNESCOda, yannış olsun. Ölä, ölä yaşayalım, ölä işlär yapalım. Zerä onnar dooru çıkacek. Bişey diişilmäzsä, dooru çıkacek onnarın prognozları. Kal saalıcaklan. Saa ol. Kal saalıcaklan.